Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, kuv cov niam cov txiv, kuv cov kwv cov tij, los yog tej me tub me nyuam tag nrho, los yog tej tub hluas ntxhais hluas tag nrho, es kuv hais rau nej os, kuv yog Pov Qab Dib, hnub no kuv yuav thov txog nej kom nej pab kuv na. Nej pab kuv, tam sim no kuv poj niam nws mob ib lub mob loj loj nyob rau sab plab sab no, mas lub mob ntawd mas nws loj txog 12 xees lawm os. Mas kuv hais rau nej tias thov nej pab hlub kuv thiab, es nej ho pab, ib leeg pab tau li cas los kuv kuj nqa tes ua nej tsaug. Kuv xav hais tias kuv yog ib tug tib neeg txom txom nyem, kuv thov nej, vim rau qhov tias thaum kuv ho thov nej no los twb yog xav hais tias thaum nyob ua neeg tseem ciaj, es xav thov nej pab thaum uas tseem ciaj ua neeg nyob, es yog twb cia tuag lawm, nej mam pab ces ntshe yuav tsis sawv qhov twg rov los lawm. Yog nej pab thaum tuag ces tus tuag ntawd nws tuag lawm nws tsis nco qab ua nej tsaug, tiam sis yog nej pab thaum ciaj no, yog pab tau nws, muab nws tus mob phais tawm, es nws zoo rov los ntshe nws nco ntsoov sawv daws lub txiaj lub ntsig uas sawv daws pab pab nws ntawd. Yog li ntawd, tos kuv ho thov rau nej los vim yog kuv coj nws mus kuaj tom hoo maum, ces hoo maum muab nws tso ib nyuag qhov ntshav kuaj, ces twb poob nyiaj txog 3000 npaj os. Mas yog li no, maum yas tseem hais tias tseem coj mus Ixayees thiab, coj mus Ixayees ces kom npaj nyiaj txog li 20000 tawm mus rau 30000 ntawd thiab. Yog li no twb yog hais tias tsis tau phais, yog hais tias Ixayees pom xwb twb poob nyiaj npaum li ntawd mees lawm, yog tseem phais thiab ntshe yuav poob nyiaj txog xees li. Mas yog li ntawd kuv thiaj li hais tuaj rau nej, thov rau nej, nej tsis hlub los puj sim tsis dua ntawm nej xav thiab. Yog nej xav hais tias nim no nej ho hlub kuv thiab los thov nej tus pab tau li cas kuv kuj nqa tes ua nej tsaug. Es thov kom mus phais tau tus mob ntawm pov tseg xwb, kuv zoo siab kawg, kuv nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig, kuv yuav tsis hnov qab mog. Hais rau nej sawv daws, kuv tus poj niam no ces twb yog nim no nkauj nag niam uas peb ua leej nam es nim no nws ua nas es niam na, nas es ruam niam na. Kuv hais rau nej li no es thov nej sawv daws pab thiab, tsis tas no cov sponsor nyob rau teb chaws Amelikas, yog nej tsis hlub tshua Pov Qab Dib los tseg. Pov Qab Dib twb tsis nyiam txoj kev ua ntsuag li, Pov Qab Dib thiaj rov thov nej. Pov Qab Dib nqa tes ua nej tsaug. Es cov ntaub ntawv no yog cov uas wb mus kuaj tom hoo maum na. Cov ntaub ntawv no yog cov coj mus kuaj tom hoo maum los es. Qhov no ces qhov uas kuv qhia qhov hauv paus ua ntej tshaj plaws hais tias vim li cas es ho mus tom maum yas ho yuav poob nyiaj ntau ua luaj. Qhia tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab cov sponsor uas thiab kuv tau ua movie pub rau lawv ntawd lawm hais tias seb nej ho puas pab hlub kuv thiab, vim kuv los yuav nws rau Thaib teb no ces kuv tsis muaj ntaub ntawv na. Kuv tseem tsis tau muaj ntaub ntawv kho mob. Maum yas yeej hais tias peb mus ces maum yas yeej hais tias hais txog qhov phais ces twb tsis tau hais tus nqi ntawd na. Tus nqi uas yuav X-ray xwb ces twb yog siab kawg nkaus lawm. Wb txom txom nyem ces npaum li ntawd ces siab rau wb kawg nkaus li lawm. Tab sis mas hais txog qhov phais ces nyiaj ces ntshe tseem yuav poob hnyav tshaj qhov ntawd ntxiv. Ces thiaj tau kev tws thiaj nyuaj siab ces thiaj xav thov rau tag nrho nej cov sponsor thiab tej phooj ywg thoob plaws lub qab ntuj no, cov thiaj li tau pom hais tias peb kuj ua movie rau nej sawv daws saib thaum nej uas muaj kev nyuaj siab thiab thaum nkees nkees nej kuj pom peb tej movie deev siab. Yog nej ho hlub tshua txog rau peb cov nab xas dees thiab no los thov nej pab ib leeg me ntsis. Txawm yog tus tsis muaj tsis pab los yeej tsis ua li cas, ho tus twg ho muaj es ho pab dua puav npam puav los yeej nqa tes ua tsaug. Es kuv tus mob ces kuv mus tuam tom Pheb na, ces nag hmo mus tuam ib hnub os, nag hmo mas vas thib 12 na, ces yog lub 11 hlis no na, ces nyuam qhuav mus nag hmo, ces tuam ib hnub ces Maum Yam hais li no, kuv lub mob no yog kuv ua hauj lwm hnyav hnyav es teem es nws to, nws to ces thaum uas nws hlav cov nqaij hauv tuaj mus no ces nws thiaj hlav los mus dhau qhov ntawd ces hlav pais lawj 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 li ces nws yog ib tug mob uas nqaij hlav, mas nws twb hlav loj heev li lawm. Mus ces nais maum yeej muab nais maum txhais tes nrhav tag nrho hais tias luaj li no lawm, mas koj yuav hlais yuav hlais pov tseg xwb. Qhov mob no mas nws tsis yog dab tsi, ho yog nqaij hlav li no mas kawg yuav muab phua, yuav hlais pov tseg xwb thiaj zoo. Ces wb tsis muaj tus nqi uas yuav los phab tas es yuav los them nqi phais ntawd na. Ces cov ntaub ntawv no yog cov wb mus nag hmo rau tom nais maum na. Cov no na yeej tsis yog dag, peb ua neeg nyob ces txoj niag kev phem no yog leej twg tsis muaj ces txhob hais txhob dag, dag tsis nyog li. Ces lawv tuam kuv lub plab ces yog qhov no ntag na. Qhov lawv ntes tau na, yog cov no na. Ces kuv sab plab no mas nws khov rau sab xis no na, khov kiag rau qhov no. Nws peev xwm loj npaum nkaus li yus muaj ib tug me nyuam li 5 lub hlis rau hauv no lawm. Tawv tawv twb nam lub pij ntawd zog me ntsis li lawm los rau pem no, ti nkaus rau puag nram tej plab mog no, mas nws ua ib thooj loj loj li no tawv tawv. Vim nws tsis mob ces kuv thiaj tsis paub thiaj cia tau loj loj. Kuv zov kuv tus me xeeb ntxwv ces nws tsuj raug ces kuv mam li hnov hais tias ua cas zoo li no no ces mam xuas ces twb loj lawm ces kuv nyuam qhuav paub kuv tus mob no los tau ib lub hlis no xwb na. Es qhov es wb pheej tsis mus tuam wb ho cia tau ib lub hlis no los mus los yuav yog kev poob nyiaj xwb ces thiaj li pheej sawv tsis tau kev mus. Ces nrhiav nrhiav tau peb nyuag npam ces nag hmo peb thiaj mus tuam ces thiaj paub a kas tseem ceeb li no. Ces thov rau sawv daws yog hais tias tus ho hmov tshua es ho hlub thiab es ho xav hais tias pab wb ua koob ua hmoov rau ntawd, ua dej siab rau ntawd los wb yeej nqa tes ua tsaug os. Yeej nco ntsoov nej txoj kev pab, tus ho tsis muaj es tsis pab los yeej tsis ua li cas na. Es qhov no ces kev thov kom nej pab wb txoj kev txom nyem uas tiv tes tiv taw ces yog li no xwb os. Es ua tsaug ntau na. Yog tias nej ho tsis muaj dej siab los tseg, nej ho muaj dej siab nej yuav pab los no los nej pab los rau tus maim lej npas xis zoo li tus ntawm no, ho kuv lub npe yog lub saum no sau hais tias Nai Tshauj Tshai Xej Hav, maim lej npas xis yog 615/0/40541/7 os. Ho tus npawb thos las xam yog 084-265-3881, tus thib ob yog 061-308-9266 os. Yog nej tsis muaj siab hlub pom qaib dib los tseg, nej muaj siab hlub pom qaib dib, pom qaib dib yuav nco txog nej lub txiaj lub ntsig mus txog ntua rau hnub uas av npoog kiag pom qaib dib lub qhov muag lawm. Ua nej tsaug nawb.